size, 30-32. XL, 34. Good tali. Good tali. Large, 30-32. XL, 34. Tali. 150 pesos. Cream beige to, mga mami. Ikawan mo yung mga XL ko. Bigyan natin sila ng superb na linen. Ma'am Ashley, yours na. Mga mami ko mayayaman, mahilig sa linen. This one is nice. Nag-ugot ako para sa inyo. This one is peach, solid linen, mga mami. Favorite ng nanay ko, adjustable bewang, pocket both sides. Short sleeves lang, pang mayamang dagat-dagatan ate. Okay, lahat ng XL. 34, 36, 38 XL. Good. Mama ko. Mga mami, solid na linen to. Good, mama ko. 150 pesos. XL 34, 36, 38. Mama ko. 150 pesos. Mama ko, papa ko. Mamichi, yours na. Sobrang ganda na to. May army green ako nun. Army green. Next, mga mami. Ito, pang formal na talaga to. Okay, this one pang formal. Cream beige, mga mami. Detalyado. Ayan. Kompleto. Sleeves, garterized. Walang bewang pero may tali sa likod. Okay, saan ka raw pupunta? Medium size, 28. May tali ito. Pwede ito sa size small. Good. Formal. Good. Formal. 150 pesos. Tanggal chinelas. Formal. And the baby. Ma'am Renalyn! Ma'am Ashley, yours na. Refresh, madam. May sayad yung ano ngayon. Next, mga mami. This one, Fairy Godmother. Okay, very nice. Color cream. Straps is adjustable. Smacking sa likod. Ganda niya. May layers to, ha? Ganyan siya pag sinuot. Okay. Pwede naman siya size small. Hanggang medium, hanggang semi-large, 30. Good spaghetti. Good spaghetti. 150 pesos. Spaghetti, pababa. Ma'am Michelle, visible po. Good spaghetti. Ma'am Ashley, yours pa rin. Next, hugot, mga mami kong XL. This one is another linen. Working buttons. Adjustable waist. Pocket both sides. Short sleeves lang, mga Ansi Belsa. Short sleeves. 34, 36 XL. Code linen. 34, 36 XL linen. 150 pesos. Ay, ang init. Ang Clarita, yours na po. Next, mga mami. Pang-formal gatherings to ulit, ha? Pang-formal. This one is cream, square neck, mga mami. Short sleeves lang. Ganyan siya. May pocket to, pero double lining siya, ha? Okay, ang pinaka-cut niya sa ilalim ng dibdib. Sa
Size large, 30-32, code large. Size large, 30-32, code is large, double lining, may bulsa.